Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Kita hari ini lần som lược yok hadith jumnuon 2 rư ko 3 chum veng panha nei ka mok sombai yang barjamaah samrap da chi katapakeich samrap tok tok hai da aich tha romlek ampi rueng sombai yang barjamaah nou masjid ni ta mai mai aich ma chou ruom sombai yang ban da rư ko ot yeung yeung khoeng tha hukum teang os ni keu mien nabi yeung Muhammad sallam ban banjeak nou knong hadith teang os ya ka sombai yang barjamaah mien nei tha sombai yang ruom នៅ តាម masjid ដែលរៀបចំ សម្បិ យ៉ាង បរិយាម៉ាស ឬ ក៏ នៅ តាម musalla កន្លែង យ៉ា សូរ៉ាវ ណា សម្រាប់ មាន សម្បិ យ៉ាង បរិយាម៉ាស សម្រាប់ តុក តុក និយាយ ខាង ប្រុស ប្រុស ណា ហុគម ស្ទើរ តែ ចូល អូឡាម៉ា ខ្លះ ថា វ៉ាយិប ត្រូវ តែ មក សម្បិ យ៉ាង បរិយាម៉ាស និយាយ រឿង តុក តុក ដល់ ឡែក មី មក សម្បិ យ៉ាង បរិយាម៉ាស រួម នេះ មិន មែន ជា កតបកិច្ច របស់ យើង ទេ របស់ គាត់ ទេ ជាង ខុស គ្នា 2 ហ្នឹង ណា ពី ព្រោះ ការ មក សម្បិ យ៉ាង បរិយាម៉ាស រួម នេះ ទី 1 បាន ផល ច្រើន ទី 2 វា កម្រ នឹង ខុស ទី 2 វា កម្រ នឹង ខុស ណា ការ សម្បិ យ៉ាង បរិយាម៉ាស មាន ន័យ ថា បើសិន យើង សម្បិ យ៉ាង ម្នាក់ ឯង វា អាច ភ្លេច ច្រើន ច្រឡំ ច្រើន ជឿ ជាក់ ថា អញ្ចឹង ហ្មង ហើយ កាល ណា ចូល វ័យ ចំណាស់ កាន់ តែ ចំណាស់ ការ ភ្លេច ភ្លាំង នឹង វា ច្រើន ជាកណ្ណាការផ្លេចផ្លាំងវាច្រើនយើងសម្បិយ៉ាងម្នាក់ឯងប្រឈមនឹងការខុសច្រើនមែនទែនជួនកាលចូលរកាត់ទី 3 ហើយឧស្សាហ៍សម្បិយ៉ាងខ្លះមាន 4 រកាត់ចូល រកាត់ទី 3 ហើយអត់ដឹងថា 3 ឬក៏ 4 ណាស់ខ្លះនៅច្រឡំនៅឡើយតែបើកាលណាយើងមកសម្បិយ៉ាងបរិយាម៉ាស់ពួកសម្បិយ៉ាងបរិយាម៉ាស់នេះមិនមែនម្នាក់ទេច្រើនគ្នាដល់ច្រើនគ្នាវាយងគ្នាឧទាហរណ៍យើងម្នាក់ឯងយើងសង្ស័យថាមិនដឹង 3 ឬ 4 ហើយសម្បិយ៉ាងបរិយាម៉ាស់គេគេឡើងទាំងអស់គ្នាយើងច្បាស់ថាយើងទៅបាន 3 ឯងអញ្ចឹងមាននេះថាវាកម្រនឹងខុសណាស់ ប៉ុន្តែទន្ទឹមនឹងកម្រនឹងខុសហ្នឹងហើយអល់ឡោះឲ្យប៉ះឡាច្រើនថែមទៀតអញ្ចឹងយើងមើលហាទីរបស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សាឡាមដែលលោកបានមានប្រសាសន៍ថាសាឡាទុលយ៉ាម៉ាអាទីអហ្វដលុមិនសាឡាទីលហ្វាឌីបិសាបអ៊ីនវ៉ៃសរីនដរាយ៉ាវ៉ាហ្វីរីវ៉ាយ៉ាប៊ីខំសាវ៉ៃសរីនដរាយ៉ានប៊ីថាសម្បិយ៉ាងបរិយាម៉ាស់នេះវាប្រសើរជាងសម្បិយ៉ាងម្នាក់ឯងរហូតដល់ 27 ដរាយ៉ាត់ពាក្យថា 27 ដរាយ៉ាត់ហ្នឹងវាខុសពីសម្បិយ៉ាងម្នាក់ឯងអញ្ចឹងមានន័យថាបើសម្បិយ៉ាងម្នាក់ឯងបានតែមួយឯង បើប្រៀបធៀបជាមួយនឹងសម្បិយ៉ាងបរិយាម៉ាស់ខុសគ្នា27ដងបាទឡាប៉ុន្តែបើមិនទៅសួរថាសម្បិយ៉ាងបរិយាម៉ាស់ហ្នឹងអូណាម៉ាដរយ៉ាត់ម៉ាដរយ៉ាត់ហ្នឹងវាទំហំប៉ះឡាប៉ុន្មានលិនគាត់អាចដឹងបានដែរគ្រាន់តែនប៊ីប្រៀបធៀបទៅវាខុសគ្នា 27 ដងលើយើងគិតមើលអញ្ចឹងវាច្រើនមែនទេបើសម្បិយ៉ាងបរិភពធៀបជាមួយសម្បិយ៉ាងម្នាក់ឯងអញ្ចឹងកន្លែងនេះហើយដែលអូឡាម៉ាលើកឡើងថានប៊ីថាវាប៉ះឡាច្រើនហើយសម្រាប់មនុស្សប្រុសនោះដែលនប៊ីប្រាប់អមសម្បិយ៉ាងបរិភពអាននេះក៏ចាត់ទុកថាវ៉ាយិបមកវ៉ាយិបមកព្រោះមានហាទេគេច្រើនទៀតដែលបង្ហាញថាវ៉ាយិបដែលយើងនឹងអាចលើកឡើងដូចជាហាទេមួយទៀតនប៊ីសាឡាមនៅពេលដែលបរោះម្នាក់គាត់ពិការភ្នែក មានន័យថាគាត់ខូចភ្នែកទាំងពីរហ្មងអត់អាចមកសម្បិយ៉ាងដើមមកម៉ាស៊ីតដល់ខ្លួនឯងបានទេវាតល់តែមានអ្នកនាំមកអញ្ចឹងថ្ងៃមួយគាត់មកជួបនប៊ីសុលឡាហ៍សាឡាមនៅម៉ាស៊ីតហើយគាត់សុំនប៊ីថាគាត់សុំអ៊ីសិននប៊ីសុំសម្បិយ៉ាងនៅផ្ទះដោយសារគាត់អត់មានអ្នកដែលនាំគាត់មកម៉ាស៊ីតទេអញ្ចឹងនប៊ីគាត់ថាគាត់អនុញ្ញាតឲ្យគាត់សម្បិយ៉ាងនៅផ្ទះដោយសារគាត់អត់មានអ្នកនាំមកអញ្ចឹងបរោះហ្ន
tatul ka ananya pi nabi hai kot ko bai pi nabi tới kot kot dau tới wing jang ye ko talop tới wing ye na kroan ta talop tới wing nabi su tha na ai mien lue azan lue bang rue ko ot chung boroh ning chlai tha ya ya rasulullah lan lue ta bang nabi tha bo lue bang wajib
chăng vậy giúp cái lại này ulama đại tha sầm bơ yang bơ mà vậy giúp nưng nabi tha đã đã dùng tam tesana rob sầm đây rob nabi tha vậy giúp nưng chăng ulama nưng đã đọ srong tha sầm bơ yang bơ mà ni ới tới lư azan tới đọ vậy giúp trơ tới mà sầm bơ yang chăng miền ni đã sôm bay tới bokul boroh đại quọt khôi phnai tằng pi pi ca phnai tằng pi có nabi tha vậy giúp đai sơ rương sầm bơ yang bơ mà ni chăng boroh tọ tọ ni cứ miền cả ta bậc cảnh một tiết cứ sầm bơ yang bơ mà chúng dân khơi tham mà phê bẩm phật đời yết đưa con mà phê pram đi pa la về thông thế nhá đại tiêm thì ỏi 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 dương từ ngọc nên nó cứ miên cá ở vô cho tổ đại chụp bùa bành hà đi nó không hạt đi môi tiết đại nà bi sau salam ban đồng lực ông pi paul và joy nica sầm bay giang bờ dầm áp phong đại nó cứ đôi chân đại hạt đi đại nằm mong đạo abu hurayra đại là abu hurayra radiyallahu anhu quạt ban đi di tha quạt ban lư nà bi sau salam lục ban miên prasatha sembahyang berjamaah ni ka sembahyang berjamaah ni na we prasae chieng ka dael bokol mneak kot sembahyang no pteh robos kot hai we prasae chieng bokol mneak dael kot sembahyang no tam ti psa robos kot ni chumnuon 25 darajah mien ni tha kamrat ban rohot da 25 cha samai mun ni keu mien sahabat khlas keu kot sembahyang berjamaah no tam psa no tam pteh robos kot ai thà về miền cả làng bảy nhà ní chẳng bán là bị nai nom tha sầm bay giang bờ dầm ăn về bờ sao chiêng mập hay pram rồi còn mập hay cũng bờ dầm ní chẳng là bị ban riêng rob tha bọc cồn na hai để cọt cha pram vô từ sầm bay giang hai ca vô từ sầm bay giang rồi bọc cọt ní cọt và arsenal vô tụ cứ cọt hạt vô từ sầm bay giang ở bản krup chung chui bây giờ krup chung chui cái loại ní đôi mà mây tọt là thọt vô từ sầm bay giang cứ dừng thưa nhà na cái đó vô từ sầm bay giang này ở krup lẽ cái nào bảo viện ត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នបំផុតក្រៃលុចន្លោះដៃចន្លោះអីដោយដែលយើងធ្លាប់បានរំលឹកគ្នានេះណាអាកន្លែងដៃរបស់យើងនេះប្រសិនបើវាមានប្រេះមានស្នាមគឺយើងធ្វើម៉េចលូកដៃរបស់យើងឆ្លីឲ្យបានជាប់ឲ្យបានល្អដើម្បីឲ្យទឹកនឹងវាជ្រាបចូលគ្រប់ទាំងអស់ត្រឹមកម្រិតណាដែលអល់ឡោះឲ្យដែលនប៊ីបានណែនាំក៏ដូចជាអល់ឡោះបានណែនាំឲ្យយកត្រឹមកម្រិតណាមកដៃយើងយកពីចុងម្រាមរហូតដល់ដល់កែងដៃឲ្យផុតតិចមកដើម្បីឲ្យកែ
chăng và tọt mó cọt vô từ sầm bờ giang hới cứ cọt tranh đầm ná tơ mà xịt hai ca để cọt tranh đầm ná tơ mà xịt ní cứ in là sờ là cọt khuya bầm non ở bãi cào bị tấu đầm mấy tơ sầm bờ giang bờ giam tì chăng prasan bà bọc cồn nam mà nè cọt thưa được chứ này nabi ban thá lâm ya khu tu khu tu batan in là rập ad miền tây bà sân nhà bọc cồn nam ban thưa được chứ này cứ cà na cọt bò chùm hiên mui chùm hiên tơ mui chùm hiên mau mà xịt đó nè cứ Allah subhanahu wa ta'ala bán lược lên tu ở cốt ai người hạp mà chùm hiên để cốt bó Allah ai ta là giật bó cốt muối hai cốt Allah lược lên tu ở cốt nâng cứ muối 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 tu miền đây thà cả nà cốt miền bạp bạc cả muối Allah lược lên tu ở muối chẳng miền đây thà bọc cốt mà nè cả nà cốt thư đôi sĩ phát đây là bí bà riêng rõ mạnh mấy cốt thư đầm ná bó chùm hiên mau mau xùm bởi giang ní muối chùm hiên bó cốt bàn bà là muối hai muối chùm hiên nâng đá Allah chùm ru tu xa muối chúng person bà con mau căn để trái con bò chùm hiên căn để trái về ba phần lá căn để trái men men này tha nè khác cả thằng con đôi trái á có khiên đa ở đây cả đa một sầm bay giang bồ đề nhập á căn để trái phần lá căn để trái bút tám rồi dạ ở đây là bị dương mà sơ sơ lá ban đồng lực đạp hỏi con có ban đồng lực phong đại tha ca na bộc quân mà nè con mau sầm bay giang bồ đề nhập á hỏi con ở toàn tập theo vấn đề con đồ rong chăm sầm bay giang mối tiệt đó ram na có ở tận ở phía cận đồng quy cái lái sầm bờ giang hái nữa nè cận nô di kiệt cận nô so la vạn lên là bì đi có cận nô số tây sự biết xem xem tiết số cột an số đấy đi rong chăm sầm bờ giang mùi tiết Allah chỉ mình cha anh là bì ba đồng lực tham lại cắt sôm từ ao phi Allah ở cột rồi hốt sôm phi tham lại cắt sôm từ ao phi Allah ở cứ sôm Allah mà ăn bốn ở bọc cồn lưng rồi hốt đó ram na có nơi không cái lái có sầm bờ giang cứ cột lưng từ tua bàn phò đôi để cột cầm phung sầm bờ giang này chừng này cứ chỉ phép chừng này chừng chừng này đi person mà tọt tao mau sầm bờ giang mừng gặp hai ưu thế họ hãy chờ lo vì mừng gặp tao Isa nước vi chuyên cá mà máu bây khá đòn mà máu không có chuyện khơi dậy sao đây person mà tọt mình vơi tao vinh tê tao ai thành đâu mà chết đam bay sâu dịch kiệt subhanallah alhamdulillah được Allah có bớt được có salawat lên Nabi Allah mà salli ala Muhammad Allah mà salli ala Muhammad salawat khlấy nữa rước cái gì sâu Quran phal pa la pi ban pi ka so tasbih so tahmid so takbir nang hai
Yang dengan pahala pahala ni kan saya sebut yang subhanallah mui ban pahala semua dan sadaqah mui. Pahala pahala ban dan dengan hai malaikat doa ayat tiat. Hai tentu dengan Allah ayat pahala pahala semua dan kuat kumpung tanah sembahyang tiat. Jangan setun pahala robah nak darung jam sembahyang. Jangan cuma ini jika prosa prosen bagi yang amir rubul ayat. Udah horan amir pip jam bagi ayat. Jelah pi mengerap tau isya ni. Kau bayi rong jam sembahyang isya hai jam bul tu wing ban pahala cerana. Hai prosen bagi Allah pi mengerap tau isya ni yang min kam biti sur Quran. Rumlek ni yang kui Quran. Rumlek kami kan nasihat kini. Rumlek sur. Aku senap tu wing tu mok. Rumlek ni pi ni rumlek bayi ni. Thuê chỉ crom sur Quran. Aku ni senap tu wing tu mok. Kai kini. Anu pahala kan dah cerana tadi. Cik kalai ni hai cik kalai dah yang ai ban pahala cerana. Pun nabi benci cepat. Hai tina hai dan menka chup-chum dan bay zikir jumpa Allah dan bay sul Quran malaikat terdang selap pila krom neng hai thamadam malaikat terdang selap mien ni tham oi chruk melup selap malaikat semdai terlalu tha Allah lược đồng kang krom neng ai pantai thờ thu ai tam sunnah robo nabi yeung Muhammadun sallallam bơ salawat salawat rin khluon tau bơ tasbih tasbih rin khluon tau kom thua chi tung vơ na muay da nom a khok vi avai da nabi thua mok doy avai da to to khla kot ot to teh re kan kui pai da so tau ai tau ka sol qur'an ni ko zikir lam da rong cham rohot da sembayang isha hai ban kot samra kot to teh a ni hai ban pa la chran me te avai da jeung thua ni na pontae chi ka das tuen romlek muay hadith robo nabi jeung muhammad sallallahu alaihi wasallam muay romlek ampi phol robo neak da sembayang berjamaah jeung dang hai da sembayang berjamaah pe khla jeung chho chua chmuay khni men chua sof ti 1 chua ti 1 ឬ ក៏ sof បន្ទាប់ នឹង មែន ស្មើ គ្នា ប៉ុន្តែ ផល នៃ ការ ដែល ទទួល បាន ពី ការ សម្បិយ យ៉ាង បរិយាម នោះ អត់ ស្មើ គ្នា ទេ អាស្រ័យ ទៅ លើ ចិត្ត ខុសុក របស់ យើង ប្រសិន បើ យើង អារម្មណ៍ វា មូល សម្បិយ យ៉ាង របស់ យើង អារម្មណ៍ មក យើង តាំង ចិត្ត ឲ្យ មូល ណា ពី ដើម រហូត ដល់ ចប់ មាន ន័យ ថា យើង នឹក គិត ទៅ ចំពោះ អល់ឡោះ យើង ដឹង ថា ខ្លួន យើង កំពុង តែ ស្ថិត នៅ ក្នុង ការ សម្បិយ យ៉ាង យើង អត់ គិត ទុនយ៉ា អី ផ្សេង ទេ ឲ្យ អារម្មណ៍ យើង មូល ផ្ដោត ទៅ លើ បញ្ហា នឹង បាន ខុសុក គេ ហៅ ខុសុក ណា នៅក្នុងសម្បយ៉ាង អានឹង ផល ផលា គឺ ច្រើន អ្នក ណា អារម្មណ៍ ខុសុក របស់ គាត់ កាន់ តែ ធ្ងន់ ធ្ងរ កាន់ តែ ធ្វើ បាន ល្អ ផលា របស់ គាត់ គឺ អាន តែ ច្រើន អញ្ចឹង បាន ជា មាន ហាទីស របស់ រ៉ាសូលឡាម មួយ គាត់ បញ្ជាក់ ថា ខ្ញុំ របស់ អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ គាត់ ប្រតិបត្តិ សម្បយ៉ាង ទៅ តាម អ្វី ដែល អល់ឡោះ បាន កំណត់ ឲ្យ គាត់ ហើយ ប៉ុន្តែ អ្នក ខ្លះ ពេល សម្បយ៉ាង ចប់ បាន ផលា ពេញ គេ ហៅ 10 10 លើ 10 តែ អ្នក ខ្លះ សម្បេះយ៉ាង ចប់ បាន ប៉ាឡា 9 លើ 10 មាន ន័យ ថា បាត់ 1 ហ៎ អាទេ នៅ ពី បន្ទាប់ ទៀត អ្នក ខ្លះ បាន 8 លើ 10 អ្នក ខ្លះ បាន 7 លើ 10 រហូត ដល់ 6 5 4 3 រហូត ដល់ ថា ខ្លះ បាន ត្រឹម ពាក់កណ្ដាល ឬ ក៏ ទាប ជា នេះ អ្នក ខ្លះ បាន ប៉ុណ្្នឹង អញ្ចឹង ពិត មែន ដែល យើង សម្បេះយ៉ាង បរិយ័ត យើង នៅ ចិត្ត គ្នា នៅ ឈរ ជាប់ គ្នា មែន ក៏ ប៉ុន្តែ ផល អត់ បាន ដូច គ្នា ពួក អារម្មណ៍ អាស្រ័យ ទៅ លើ ការ គុសុក នៅ ក្នុង ចិត្ត របស់ យើង អញ្ចឹង ទៀម ទី ឲ្យ តក ដែល មក សម្បេះយ៉ាង បរិយ័ត ឬ ក៏ មី ដែល មក ចូល រួម សម្បេះយ៉ាង បរិយ័ត trâu tại bộ môn là rong bởi mùl bàn bàn phát lá tràn bình linh tại bộ đó chẳng vì miên mùl là hẹn mùi chùm nuôn đại dương thư tứ vì nằm ở rong bởi dương mùl chẳng bà sân bà khăn ông cạn ở đây đại dương trong ở rong dương mùl ní dương quạp bây mau xùm bây giang bởi dương mát nâng ở bàn môn mau tình mau ông mặt hỏi mà đó là dương bàn xùm bây giang xù nát tại hiệu tùn mê xuyết rưu có dương bàn xùm bây giang xù nát môn ôm xùm bây giang phật tu hai hay dừng quay rong chăm rồi hốt đòn ban cá mát mini thả rong bao nhiêu nước về ngọc bị ca để dừng đa bị tiệt máu đó nè anh nước pi để dừng chạm ra sân bay giáng có rong dừng mù lắm anh chỉ mù là hai tỷ mùi là hai tỷ pi pi để dừng sân bay giáng chỉ mạ mồm kia đấy nè dừng snap ca sốt bội mà hai person ba dừng swain yul pi at the này đi Quran đôi chi imam khác có sốt sura clay clay để dừng sốt dừng tay để sốt sura đôi chi sura ikhlas kulhu Allah rikul al-muta'awwizai kul'u al-surah an-nas surah al-falaq surah kul'u tuy kul'u thum ya jeung hau kul'u tuy kul'u thum na chun ka ko sol khlai khlai hai ba san ye jeung yo qur'an bo prae ni jeung yo mo meul atanei ba vi aich tha tun teing atanei ba vi no khnung qur'an ni na khnung nei surah nang pe lal imam sot aram ba jeung mul jeung sdap ko sot jeung yol atanei tau tam krai mo a nu thua oi mul hat aram ba jeung ye sngop hai ti 3 វេលា ដែល នាំ ឲ្យ មូល ហេតុ អារម្មណ៍ ស្ងប់ ដែរ យើង ពេល សម្បះ យ៉ាង យើង ឱន ឲ្យ ចំ កន្លែង ដែល យើង សយោត មាន តែ ភ្នែក យើង សម្លឹង ទៅ កន្លែង សយោត អ្នក ខ្លះ គាត់ ថា ដើម្បី អារម្មណ៍ ស្ងប់ វា ទាល់ តែ គាត់ សម្បះ យ៉ាង បិទ ភ្នែក ហើយ សំណួរ សួរ ថា បើ សម្បះ យ៉ាង បិទ ភ្នែក ហូក៏ វា សះ អត់
nè đại mạo mạo mồm á, thưa mạo mồm nè, chẳng imam cái đó, có thằng con đầm bay ở chết con mũi, con mót con sốt, tay con tự bật phun này, cá sấm bay giang bật phun này, ní việc tôi bị sơn na rồi bọn nó bị, miền này thà bị ở khơi sấm bay giang thế, tay bị mặc rộp, anh nâng dễ bị riêng bật phun này, à rầm như nó mũi lên á, mệt bật phun này đế chứ nè, bật phun này đế, về tôi chỉ đường xe nhảy, hồ nè khá, bật phun này vẫn bật phun này đế, vẫn đế giờ mấy bữa nó chồi giống như thế, vẫn là cái na dương dương bật phun này. Dương ở sầm lăng trong cái này đại dương sử dụng thế về thưa tôi về với đàn đàn bị bàn này nó vẫn về mình nắm ở khối sầm bay giang như thế về khai thì bậc cao mà cro đại sai dương thưa tôi về bậc cao sunan sunan mới cứ mà cro bằng ngày trên vô lo bi tam sunan rồi bọn đàn bi dương tự bảo cái này thầm mà đa từ hỏi dương bồ mô là rong bao dương ở mù trên cái này dương thưa mù là hai tầng ở ní à phía khu sụ nó không sầm bay giang bao giờ nó cứ cả miền hai cứ cả miền phần miền hai sầm bay giang mà mây xua tha ôi chết ở bờ dương mua bị đau mà đau đòi chọc ôi sẽ làm mong mình nghe tê hai đại chi bị sao à khiết giờ mình đi tuần giao việc khớp đần đập lửa rầm mà nu căn đờ rô si căn đặc phu nè khla đau hốt đòn imam sốt chọc sura Allah có bắt cho tôi chỉ mua kia rồi cọ chỉ mua kia cay bị ca vẫn là pe sốt chọc cái thằng nè khla cái thằng có đặt đằng thả rầm có sự bài giảng sao cần là tàu chỉ mua kia kia tàu ngơ trong quê bên đã sải à tuần giao về tiên khang pe thì bị tiền khang phê chẳng hạn chẳng thường mấy cái đó nằm này phải đai trả nâng phê sự bơi giang ngoài bàn làm bài phải đai đôi gì mua hạt bằng những gì phơi mua hạt mua chùm núa đôi lược là thằng nào mạnh mày ní à nâng ngay là nằm ở à rầm bằng những bùn tụi bay mấy sự bơi giang nó tiếp nhận cái anh cả đời còn mấy tơ tay sặc xa rồi có xoay nhớ rồi có tiêm tí ao bầm mua là rầm bằng mua lá đầm mấy sự bơi giang ở cửa suối phơi sự bơi giang cửa suối thì bàn pa la pình bao mình được trên đầu tê cứ pa la bao vía cái lái na đại dương ở cửa suối thế việc đai pa la nâng hai thế nhé ông ta mà đã cắt nừng đã tìm mùi rồi vô là cất đường lụa đồ rồi vô là cất đường tray bàn tịnh được có tray thao được có sâu cho thao ôi cho họ à nước mắt bà la mà còn nữa ngay thế nhé đó là nước khơi ô phong sơn bay giang nghệ mà vinh chạm ra bàn bà la từ tì cho được cắt tì pi tì bay chạm ra làm gì ra liền màu tàu sâu vừa lịch vừa ấy tàu nó cất nó à nước mắt bà la từ tì thật vậy chẳng nghe về khát chẳng nghe chẳng bàn thạc ca xung bây giang rụt con bà dương xung bây giang phật tù ní bà la bà dương vô ảnh bình tìm thi ở dương xung bây giang xung nát ở trà hơn đàm bây tư phục rụp ạ bà la khóa nâng ai nâng ngay khi giả mặt tớ Allah ôi mà lại cắt bình đất mơ phát bà la xung bây giang phật tù rụt bà dương mà nẹ bởi vì mình khóa cho lọc lại ná Allah bàn bà ôi mà lại cắt mơ thật ta bà côn nó có mê xung bây giang xung nát ọt chẳng ca bà la xung nát bà con ấy tô bầm bình xung bây giang còn quạt khát nó phật tù bà dương ai chúng bạn thay cả lại na đã miên sun nó không sun na rồi bọn nó bị dương sun bay giang sun nát xôm prang prang thôi sun bay giang sun nát rồi bạn chỉ đang thay tiền bên men cả ta bậc cách vị chỉ cả ta bậc cách hai tại vì đầu miên sun bay giang sun nát đầm bay bồng pin nhà phật bà la khoác hạt bao dương hai lần chưa cho thay mình ai là nam môi lược đại thà tê lần sun bay giang phật tu này cứ bà la pin là hốt mình ai thế à rầm mà đó mình ăn lại về miên hai à rầm nhé về miên hai à rầm chẳng tìm thì ở dương prang prang sun bay giang sun nát mình thay đầm bay bằng cướp pala sầm bay giang phật tu đại dương tai tai miên cần quạt hạt bà mẫn đối chiếu thế vì miên đặt hạt tập anh ấy hai phật pala đại dương prang prai sầm bay giang sunan đứng hái chỉ phật pala đại nghi sầm rạp miên không cai vô tập bổn bính sầm bay sầm rạp robot sầm ơ nè tơ lư sầm bay giang phật tu